Ты не поверишь? Баймак буддисттары иртән бутун кисерәләр. Бұл альтернатив диалогтар хезмәте студияла Ирада Зейналова үлеп китте, һәм мин башлайм. Алмады. Тай, кешеләр, программа башында бер кәңәш бирмәкче булам. Бер касында урманга тирләр бармагыз. Унда һеҙҙе мышы үлтергәнсе ялай. Доктор, һеҙ китап уҡығанағыҙ? Да. Ҡуйын, яра. Доктор, һеҙ китаптар уҡығанығыҙ бармы? Ну, теге билдәле әҫәрҙәр, теге ғажаплы бөжәк, аҡыллы бармаҡ, теге Бөрйән конституцияһы уҡығанығыҙ бармы? Юҡмы? Капец, ул китаптарҙы кем өсөн яҙам? Уҡығыҙ. Әйткәндәй, Бөрйән конституцияһында беренсе уҡ биттә яҙып ҡуйылған. Переписать. Быйыл йәкене ауылда һөт эсмәнем. Беҙҙең һыйырыбыҙ үлеп китте. Зато һеңлекәш уҡырға инде. Башбаҡта. Бына һеҙ көләһегеҙ, беҙҙең менә Азат Низамутдинов хәйерле стендап кисенә үҙенә билет һатып алды. Сөнки охранниктар уны юморист дип ышанмайҙар. Ярай. Яңа кына дуҫымды осратҡайным, ул ҡыҙыҡ ҡына кейенгән, баштан аяҡҡа тиклем бөтә мишура әйләнде. Унда конфетти, әтәс кеүек бара. Мин һорайым, һин нәмәкәй, яңы йылда әҙерләнәһеңме? Юҡ, мин Эрентин концертынан ҡайтып киләм. Ярай. Һеҙ беләһегеҙме, бәләкәй бесәйҙәрҙе Әүлиә шишмәһе һыуында батырып үлтерһәң, ул гонаһ тип һаналмай. Әйткәндәй, ошо юмор стендап менән башым әйләнеп китте. Кисә ҡыҙыҡай менән йоҡларға ятһам, үҙемсә уйлайым. Вдруг көлкө булмаһын. Шулай. Рәхмәт, һаулы.